Me compré la cosa de la ducha. Este es como que un filtro. O sea, son cosas aparte. Pues el Showerhead se supone que aquí también tiene un filtro en este tubo. Y esto también es otro filtro. Que bueno, que lo compré como para tenerlo de una vez por si, no sé, no me servía esto o algo. Pero está fino. Me gusta. Entonces fíjate. Tiene todas estas vainas de agua. Ya, lo que pasa es que hay que cerrar. Tiene varias opciones. Y tiene esto de aquí, que es como para quitar todo. Y tiene muchísima presión. Me gusta esta madre.